Eh, baa tu dek bagageh sajo, Mak. Makan bagai malah awak dulu. Eh, indak, indak. Jan lai. Mamak tadi pagi ka kamari lah makan. Mintuo waang lah mambawa nasi pulo ka dangau tu. Ma mak waang jo padusi waang tadi bagai? Eh, sadang bamasak di dapua barangkali, Mak. Mak! Endang! Ko mamak lah ka pai ko. Eh, Tuan, makan awak dulu, Tuan. Tunggu sabanta, lah masaknyo. Tingga malatakkan sajo lai. Iya sih, Mak, kok buru-buru saja? Indak, indak ka pai baburu doh. Baburu ka ma yo lah siang ko. Nak ka dangau mamak, jawi balum dilepaskan lagi. Dia sadang dalam baban, iba kita. Jadi, indak ka makan bagai Tuan dulu tu doh? Indak, jan lai, di dangau sajo lah beko. Lah, mamak pagi ya. Isuak ajak si Baka main-main ka Baru. Insya Allah, Mak. Kirim salam aja sama mituo dulu, Mak. Eh, iyo. Kirim salam sajolah ka mituo dulu, Mak. Ka adiak-adiak bagai. Insya Allah, barisuak kami ka kian. Jadi, lah, den pai yo. Jadi. Jadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eri! Eri! Apo Da? Sikolah? Oga ah, Peri ndak mau sikolah. Indak sikolah doh. Ka sikolah Peri dulu. Main awak lah. Oh, main. Ayo deh. Main bola awak yo. Peri di sinan, Uda di siko. Udanya sono Da. Indak main sono-sonoan doh. Main bola awak. Iyo, Udanya sono, Peri di sini. Uda indak jadi main doh ah. Uda bakecekan juo sono. Sono tu kan urang banyak makan tu. Udanya bego sih, disuruh sono mau makan. Main gak? Indak, indak, indak. Indak ka main doh ah. Awak bakecekan juo sono. Eh, eh, Ujang, main jo adiak kok berang-berang. Iyo, Mak. Ujang mambawa main, dikecekannyo Ujang sono. Ujang kan indak banyak makan doh. Lah dikecekan indak dek awak, Uda sono, Uda sono juo keceknyo. Indak sono banyak makan keceknyo tu doh, manyuruah Uda ka sinan inyo tu. Oh, baitu. Ujang indak mangarati keceknyo. Ah, tu etek Rat pulang tu. Onde, etek pulang. Uni, Peri, etek pulang. Sia tu, Ni? Anak kau dari Jawa. Hah? Anak Uda Bakar? Si Ningsih jo si Peri? Iyo, kok tahu? Itu kan etek Peri tu, adeknyo papa yang kecil. Oh, jadi ini yang etek Rat ya, Tek? Iya, ini Tek Rat. Kapan datang? Tadi malam, Tek. Papa dan Mama juga? Iya, Tek. Ma tu Uda jo Mbak Yu awak tu, Ni? Ado, Tek. Bibi jo Mama di bulakang. Apo kecek kau, Mbak Yu? Kau katokan tukang jamu tu. Uni kau tu mah, kau katokan Mbak Yu. Iko ciek, waang katokan tukang pical tu. Mintuo waang tu mah, waang katokan Bibi. Kato nenek samo, Mak. Caro awaknyo mintuo, caro Jawanyo bibi. Iyo tu, Ni. Mbak Yu tu juo. Tini. Iyo, Da. Tu, Da maimbau tu. Kamarilah. Da, tu si Rat pulang. Hah? Iko si Ratna ko? Onde, lah gadih gadang pulo adiak Uda mah. Iyo, Da. Bilo Uda tibo, Da? Tadi malam. Tu, kenalkan. Mah, ini adek kita yang namanya Ratna. Baru pulang sekolah, Dek Ratna? Iya. Mbak Yu. Ah, duduaklah sinan sabanta. Ningsih, Ujang, Peri, coba dekat-dekat kemari. Ah, ya, duduk di situ. Mah, Ningsih, Peri, oh, ngerti kan kalau Papa bicaranya bahasa Minang saja? Banyak juga yang tidak mengerti dong, Pa. Iya, nanti mana yang tidak mengerti, tanya sama Papa. Mama ngerti kan? Iya deh, nanti mana yang tidak ngerti Mama tanyain. Peri se ngerti, Pa. Cek, do, tigo, ampek, sambalado. Peri, Peri. Jadilah. Sabanta ko tadanga dek Uda, wakatu si Rat batanyo dan si Ujang mangatokan mituonyo ado di bulakang, Kalian batuka pandapek bunyinyo. Iyo, Da. Maso si Rat mangatokan uni ko Mbak Yu, kok nan si Ujang pulo, lamak sajo mangatokan bibik dinyo nyo. Apo uni ko tukang jamu, atau tukang pical? Dek uni ko indak urang awak, tu ka baanggap enteng sajo. Eh, eh, Uni. Uni jan salah sangko, Ni. Maso iyo Rat ka maanggap enteng kakak ipa sandiri? Samo sajo jo maanggap remeh Uda namonyo tu nyo. Lai ma tau, baa mangko bambayuk-bayuk kau, bunyi urang mancumeeh tadanga di Uni. Lah, Uni. Justru dek maharagoi kakak ipa lah tu, mangko Rat maimbau Mbak Yu. Uni sangko Mbak Yu tu hanyo panggilan untuak tukang jamu. Mbak Yu tu adolah panggilan tahormat bagi urang Jawa tahadap urang padusi nan angkatan kakaknyo, Ni. Baitu pulo panggilan bibik. Bibik tu adolah panggilan tarhadap urang padusi nan angkatan induak, bukan panggilan untuak tukang pical sajo. Bukankah begitu, Mbak? Tunggu, tunggu dulu. Ningsih dan Mama ngerti nggak semua yang dibicarakan Dek Tini dan Dek Ratna barusan? Ngerti, Pa. Mama, ada yang tidak mengerti? Tidak, Pa. Peri sih ngerti, Pa. Bibik tu kan adek Mama. Oh, Peri juga mengerti ya? Ah, syukurlah kalau semuanya mengerti. Kini baliak awak ka pangka persoalan tadi. Dalam masalah tadi tu, kalian kaduonyo samo-samo bana. Indak ado nan salah. Kok kaduonyo bana, Da? Tunggu. Dangakanlah Uda dulu. Mangkonyo Uda katokan kaduonyo bana, Ratna memang bana. Nan baraso panggilan Mbak Yu tu dan panggilan Bibik tu adolah panggilan tahormat bagi urang Jawa tarhadap urang padusi nan tingkatan kakak dan tingkatan etek. Uda raso Ratna mangecek sarupo itu, mungkin Ratna lah mangatahuinyo. Iyo, Da. Kawan sakolah Ratna kan ado nan urang Jawa. Dari inyo Rat tau. Batua. Kini nan si Tini pun bana. Sabab si Tini maanggap si Rat maimbau Mbak Yu dan si Ujang maimbau Bibik tu saolah-olah mancumeeh. Sabab sabagian besar urang awak ko manyangko nan Mbak Yu tu adolah tukang jamu, dan Bibik tu adolah tukang pical. Karano kabanyakan urang Jawa nan ado di kampuang awak ko adolah manggaleh jamu dan manggaleh pical. Iyo, Da, nan diimbau urang Mbak Yu jo Bibik tu kan tukang jamu jo tukang pical nyo, Da. Memang, Uda indak pulo manyalahkan Tini doh. Tapi nan sabananyo, panggilan Mbak Yu dan Bibik tu bukanlah hanyo panggilan untuak tukang jamu dan tukang pical sajo, tapi adolah panggilan untuak urang padusi nan angkatan kakak dan angkatan etek awak. Baitu pulo panggilan Mas, Akang, dan Mamang. Itu pun panggilan tahormat, bukannyo panggilan khusus untuak tukang becak dan buru-buru kasa, indak. Mas dan Akang tu samo sajo dengan Uda caro awaknyo, dan Mamang tu samo jo Mamak. Sabananyo panggilan tu samo sajo. Bia panggilan untuak tukang becak, kuli, urang kayo, urang bapangkaik, pagawai, dan lain-lain sabagainyo. Antah inyo urang Jawa, Sunda, Minang, Batak, Palembang, Sulawesi, Kalimantan, urang mano sajo pun. Kalau tingkatan kakak, kok urang Jawa panggia Mas, urang Sunda panggia Akang, urang awak panggia Uda. Baitu pun nan lain-lain sabagainyo tu. Kalau awak lai tahu panggilan masiang-masiang daerah tu, panggia manuruik panggilan daerahnyo. Kok indak, panggia sajo sacaro nasional dengan panggilan babaso Indonesia. Umpamonyo abang, paman, bapak, ibu, kakak, dan lain-lain sabagainyo. Bukankah begitu, Ma? Iya. Jadi, kan ndak baa Ratna maimbau Mbak Yu tu doh, yo ndak, Da? Buliah. Tapi, nan sarancaknyo, supayo awak maraso labiah akrab, elok malah maimbau Uni sajo. Dan si Ujang maimbau Mituo. Supayo uni kalian ko indak maraso asiang dalam kaluarga awak. Ujang tadinyo lai ka maimbau Mituo, Mak. Tapi, Ujang takuik Mituo indak mangarati caro awak. Ujang tanyokan ka nenek, mangkonyo Ujang maimbau Bibik. Iyo, indak baa tu doh. Tapi kini panggia Mituo sajolah lai, yo. Lai mangarati Mituo tu nyo. Bukankah begitu yang bagusnya, Ma? Iya deh. Bagi Mama, bagaimana baiknya aja deh. Tapi terus terang saja, bagi saya pribadi, ya, mungkin juga sebagian besar orang Jawa yang bersuamikan orang Minang akan lebih senang dipanggil sebagaimana panggilan di Minang ini. Mungkin karena menurut kami orang Jawa, apabila sudah punya suami, kami akan ikut suami. Jadi seperti saya sekarang ini, seolah-olah saya ini sudah menjadi orang Minang. Tapi bagi kami lain, Ni, laki-laki yang ikut ke rumah istri. Itu makanya orang Minang takut mengawinkan anak laki-lakinya dengan orang lain, takut kalau anaknya tidak akan pulang lagi. Iya, Ni. Makanya kalau orang laki-laki Minang yang sudah baistri orang lain, suka-sukanya dikawinkan lagi di kampung apabila dia pulang, supaya dia jangan sampai lupa dengan kampung. Sebab orang laki-laki Minang ini mempunyai tanggung jawab yang berat di kampung. Iya, Uni juga sering mendengar ceritanya. Mungkin disebabkan itu pulalah barangkali orang Minang yang kawin di rantau itu, terutama sekali yang kawin dengan orang Jawa. Kelihatannya dia malu kalau dipanggil Mas atau Akang. Begitu pula yang perempuan, kayaknya dia keberatan kalau dipanggil Mbak Yu atau Bibi. Mungkin juga begitu, Ni. Jadi kalau begitu, nanti papanya dikawinkan lagi dong di sini, Tek. Kok curitonyo lah ka mama painyo ko? Alah, kan alah jaleh tu nyo, ndak? Nanti Ni jo Ratna mamanggia Uni sajo. Jadi, Da. Oh, nan Ujang baimbau mituo, ka Ningsih baimbau Uni, dan Peri maimbau Uda ka Ujang. Jadi, Mak. Iye, Pa. Nah, sekarang berhubung hari sudah sore, ayo kita pada pergi mandi dulu. Nanti malam baru kita ngobrol-ngobrol lagi. Ayo, kita mandi yuk. Ayo, kita mandi dulu. Loh, kok Etek matiin? Kan enak tu, Tek, lagunya. Enak. Lagu begitu saja enak. Pusing dengarnya, tau nggak? Kan lagu kesenian kita tu, Tek. Saluang tu kan kesenian klasik Minang. Kesenian orang tua-tua tu, orang-orang yang sudah ketinggalan zaman. Kalau lagu anak muda, nih, lagu barat ni putar. Loh, kok lucu? Kesenian daerah sendiri tidak senang. Lagu barat yang tidak tahu artinya malah disenangi. Ningsih juga bukan orang Minang, kok malah senang lagu Minang? Apa Ningsih juga ngerti bahasa Minang? Ningsih kan juga orang Minang, Tek. Terang dong ngerti bahasa Minang, walaupun tidak bisa mengucapkannya. Tapi kan ngerti, Tek. Daripada lagu barat. Apa Etek ngerti lagu barat itu? Kita kan harus mencintai seni dan budaya kita, Tek. Memangnya Ningsih orang Minang? Bukan, Ningsih orang Jawa. Kok orang Jawa? Papa Ningsih kan orang Minang, Tek. Papanya yang orang Minang, mamanya kan orang Jawa. Keturunan kita kan dari papa, Tek, bukan dari mama. Kalau di Jawa iya, di Minang tidak, dari ibu. Di mana-mana juga dari papa, Tek. Menurut agama pun dari papa. Iya, tapi menurut adat Minangkabau tidak. Jadi kalau begitu, Ningsih orang mana dong? Di Jawa dibilangin orang Minang. Eh, di sini dibilangin orang Jawa. Bai, Ubai. Nah, itu gaek taik bunyinya, Tek. Iya, pergi bukakan pintu lah. Jadi, Tek. Iya, gaek. Naiklah, gaek. Iya. Lai di rumah papa kamu? Indak, Mak. Uda pai ka rumah nenek jo Uni bagai. Oh, pai ka Barua nyo. Amak kau lai di rumah? Lai di balakang baliau sabanta ko. Duduaklah, Mak. Ah, tu Amak. Eh, Tuan. Baru tibo, Tuan? Iyo. Pai ka rumah neneknyo si Baka? Iyo, neneknyo maimbau makan. Pangulu ka ma? Ado rapek kabanyo di kantua wali. Oh, rapeknyo. Gaek, minum, Gaek. Eh, lah santing cucu gaek mah. Lah pandai maambiakkan air. Iya, iya, latakkan sajalah di situ dulu. Duduk dulu deh, Gaek. Ningsih mau ke belakang dulu. Jadi, jadi. Pigilah bermain dengan etek kamu. Gaek nak cakap-cakap dengan nenek. Minumlah, Tuan. Iyo, jadi. Bismillahirrahmanirrahim. Lai nan takana di den, Bai? Apo tu, Tuan? Manganai si Baka ko, eh. Sadang inyo lai pulang ko. Janyo den elok dikabek kini ko sakali. Nak tabayia pulo utang ka nagari, daripado lanyok sajo inyo nagari urang tu isuak. Agak balain nampaknyo dek den. Bacando barajo kalamena pulo nampaknyo. Konyo nan barajo kalamena tu lai indak nampaknyo doh. Cuman di ambo kini tu, kok indak kan inyo lah babini namonyo ko. Tapi baraso alun baminantu sajo ambo rasonyo. Dek indak mancubo basumandan bagai barangkali. Andaknyo sarupo inyo pulang kini ko, kan lah baradat ambo intinyo andaknyo ko. Lah maanta anak bagai andaknyo tu. Kini kama ka dianta? Anaknyo indak barumah. Baraso indak baradat sajo awak dinyo rasonyo. Kan dek itu bana lah tu, mangkonyo den sabuik ka kau, salain daripado nan kau sabuik sabanta ko, nan inyo ko surang sajo nyo bai. Nan ka pangganti den nanti, kok sampai lanyok pulo nan surang ko, apo juo lai? Antah kok lai indak mambaa dek kau kamanakannyo ko indak mamamak nanti. Lai indak ka baa lurah indak babatu. Bukan itu sajo, Tuan. Di urang kampuang ko bagai lah malu ambo rasonyo, jadi sabuik di urang. Anak laki-laki surangnyo, indak pulo tapabinikan di kampuang. Baitu kecek urang. Tiok urang batanyo tu, urang ma minantu? Ambo katokan urang Jawa. "Oh, urang Jawa, Sutan Batawi mah yo," katonyo sambia galak. Kok lai galak biaso galaknyo tu indak baa doh. Iko galak ka iduang, galak cumeeh. Malu ambo rasonyo. Apo lai ayahnyo pangulu, tapi anak indak bagala. Itu bana lah janyo kau tu. Tapi pulo Tuan, mancaliak si Andang tu ibo pulo ambo dinyo. Inyo rajin sangaik, hormat pulo ka urang. Kok mangecek tu lamah lambuik, taat pulo. Kok sayangnyo ka si Baka, jan disabuik lai. Makan sajo batambuahkan tu si Baka tu nasi. Kalau si Baka ka bajalan, balakekkan tu bajunyo. Baraso ka sarik pulo mancarinyo nan sarupo itu tu, Tuan. Tantu iyo, maambiak-ambiak ati si Baka nyo tu. Takuiknyo si Baka ko ka kawin ciek lai. Ah, jan itu pulo nan kau pikiakan lai. Nan inyo tu kan indak ka dicaraikan doh, diduokan sajo, batambuah. Lai ka namuah urang diduokan tu, Tuan. Urang padusi kini sarik nan ka namuah basambayannyo. Baa pulo indak ka namuah? Kini ko lai jaleh dek kau, nan paralu di urang iko, pitih. Kalau lai taba puro, jan ka jadi bini kaduo lai, bini kaampek lai namuah urang. Indak nikah bagai lai indak baa dinyo doh. Iduik sakandang sajo bacando kabau. Kini ko lai tahu kau, mandanga si Baka manggaleh di proyek Tanah Abang tu sajo, lah bi manjilijia salero urang. Iyo tu, Tuan. Jadi, kalau baitu, lai ado nan nampak dek Tuan kini tu? Sambuah kalau awak lai namuah. Sajak inyo tibo ko sajo, lah bara banyaknyo urang nan mandakek-dakek den tu. Dari si Baka tu, tu nyo tiangnyo. Cubolah tanyo inyo dek kau dulu. Kok baraso lai ka lai, disuruah nyo mamiliah. Nan paralu lai nyo namuah. Kalau baitu, bialah nak ambo cubo dulu manyabuik ka inyo, Tuan. Kok untuang namuah sajo inyo. Sabuiklah, katokan malah baraso eto ngko ka lah dari den bagai. Jadi, ambo usahokan supayo inyo tu namuah, Tuan. Ah, kalau lai nak tatutuik malu, ayo sarupo itu nyo. Antah kok lai ndak nak baradat kau lai. Dangakan sajo lai kau cimeeh-cimeeh urang tu. Kok di den iyo ndak talok doh. Daripado sarupo itu, bialah. Kok indak bakamanakan bagai, anti. Lah, kan alah namonyo tu nyo. Aden baliak lai. Eh, batua bagageh bana, Tuan. Makan bagai alun lai. Ah, indak, jan lai. Aden lah makan. Den baliak yo. Deh, Tuan, indak makan bagai dulu. Bialah, indak baa tu doh. Lah, aden baliak yo. Jadi, Tuan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baka? Oh, Baka. Apo, Mak? Jadi pai mancuci si Andang tadi? Iyo, Mak. Inyo pai jo si Tini, jo anak-anak bagai. Baa, Mak? Indak, eh. Anu, Amak nak mangecek jo waang sabanta. Hah, apo tu, Mak? Duduaklah di sinan. Oh, anu, Baka. Kapatang mamak waang mangecek jo Amak. Mangecek soal apo, Mak? Manganai waang, Baka. Kok nan waang kini ko kan iyo lah babini namonyo ko. Tapi caro di kampuangnyo barumah alun. Alah, Mak. Tapi ambo lah mambuek rumah di Jakarta. Kan lai ambo agiah kaba kamari dulunyo. Lupo, Mak. Indak itu nan Amak mukasuik doh. Barumah caro di kampuang ko, tampek pulang waang wakatu di kampuang. Iko kan rumah ko, Mak. Kamari malah ambo pulang wakatu di kampuang ko. Kok nyo nan kamari indak pulang ka rumah waang namonyo ko doh. Pulang ka rumah dunsanak namonyo tu. Jadi, mukasuik Amak mambuek rumah pulo ambo di siko untuak anak ambo, baitu? Kalau ko untuak anak waang nan kini ko, dima pulo waang ka buliah tanah untuak parumahan? Bini waang ndak urang siko doh. Eh, kok lai bapitih nanti dibali malah tanah tu, Mak. Dima pulo ado tanah dipajuabalikan urang di Minangkabau ko, Baka. Kok ado bana bali-bali takariknyo. Kalau nan ka bajua ka urang lain, indak ka ado tu doh. Kok buliah dipajuabalikan tanah di Minangkabau ko dari dulu, mungkin lah banyak nan tingga di Gunuang Marapi urang awak ko barangkali. Jaleh lah bak janyo urang nan bapitih sajo Minangkabau ko lai. Untuanglah tanah Minangkabau ko lai indak buliah dipajuabalikan, sabab saluruah tanah di Minangkabau ko adolah kapunyaan adat. Jadi, apo mukasuik Amak? Babini ambo ciek lai, baitu? Iyo, iyo itu, Nak. Naknyo tabayia pulo utang Amak ka nagari ko. Malu Amak, Baka. Surang waang nyo anak Amak nan laki-laki, indak pulo ka tapabinikan di kampuang. Kama muko Amak ka Amak suruakkan, Baka? Kan lah lapeh utang Amak nyo, Mak. Ambo lah babini nyo. Apo juo nan ka dimalukan lai? Kok jadi bujang lapuak ambo, ah, tu iyo malu tu, Mak. Iyo lah babini, tapi kan waang sajo nan babini barunyo. Nan Amak alun mancubo bagai raso basumandan lai. Raso alun baminantu Amak rasonyo lai doh. Oh, itu. Itu tu bisa sajo tu nyo, Mak. Bilo Amak ka Jawa nanti, kok nak basumandan anak manga, bisa sajo tu nyo, Mak. Kalau di sinan tu lah lain pulo tu. Awak ko urang Minang, Baka, baradat. Indak awak sajo nan baradat doh, Mak. Di sinan tu urang baradat pulo nyo. Iyo baradat, tapi kan indak samo jo adat awak doh. Dan lagi kok baradat bana awak di Jawa tu, indak juo ka tabayia utang di kampuang ko dinyo tu doh. Sarupo kini ko, kalau awak lai baradat, maanta anak Amak andaknyo ko. Kini kama ka dianta, dima rumah anak waang? Soal itu tu, kan indak ka manjadi baa bagai di urang kini lai tu doh, Mak. Kan indak ka badoso bagai awak kalau indak maanta anak tu doh. Badoso iyo indak, Baka, tapi kan ilang adat dinyo. Malu Amak di urang kampuang ko. Antah kok indak ka jadi urang Minang waang lai, disabuik urang awak, Baka. Ayah iyo pangulu, tapi anaknyo indak baradat. Apo kalau indak babini urang awak, ambo ko lah indak baradat dan indak jadi urang Minang lai, Mak? Iyolah, manuruik adat Minang, urang laki-laki nan lah babini, rumah tanggonyo di rumah bini. Karano bini waang urang Jawa, tantu rumah tanggo waang di Jawa. Kalau lah barumah tanggo di Jawa, tantu adat waang pun harus adat Jawa. Di mano bumi dipijak, di sinan langik dijujuang. Di mano kampuang diuni, di situ adat dipakai. Nan ka tingga di kampuang ko juo waang tantu indak ka mungkin. Kama bini waang ka waang bao? Antah kok ka mambuek biliak waang di rumah dunsanak. Aib di urang awak ko, Baka. Nan ka tingga di Jawa tu sajo waang salamonyo. Waang harus ingek, Baka. Waang ko laki-laki, ka jadi mamak tungganai di rumah dunsanak. Nan ka mauri dunsanak kamanakan. Antah kok ka waang padiakan sajo lurah indak babatu. Ah, gadaikan bana lah sawah jo banda-bandanyo. Jadi urang Jawa bana lah waang. Tapi, Mak. Indak bisa, Baka. Kalau waang lai nak jadi urang Minang juo, nak badunsanak kamanakan juo, ah, bajapuik gadai tu dulu, Baka. Babini waang di kampuang ko. Baitu utang mangko tabayia. Kok nan kandak waang kan alah kami palapeh, nan kini kandak kami palakukan pulo. Sulik bagi ambo rasonyo untuak mampalakukan kandak Amak tu, Mak. Alun ado alasan bagi ambo untuak babini duo tu doh, Mak. Baa pulo mangko ka indak? Apo alasannyo, Mak? Bini ambo ko cukuik mamanuahi saraik untuak manjadi saurang istri manuruik agamo. Indak ado sasuatu kakurangan nan fatal di inyo di segi apo pun. Kacuali umpamonyo bini ambo ko indak bisa maagiah katurunan, atau indak bisa dibaok kapado jalan nan bana. Itu buliah, Mak. Dan lagi, kasanggupan ambo untuak babini duo tu alun ado doh, Mak. Iyo, taroklah dalam soal itu indak ado alasan bagi waang. Tapi dalam masalah adat dan untuak mamanuahi parmintaan urang tuo, apo indak patuik? Waang mungkin tahu, Baka, nan baraso di dalam Al-Quran, Allah manyuruah awak maikuti adat nenek moyang nan patuah kapado kaduo urang tuo. Ambo tahu, Mak. Nan baraso di dalam Al-Quran Allah bafirman, manyuruah awak maikuti adat nenek moyang, dan mawajibkan patuah dan taat kapado kaduo urang tuo. Tapi adat nan mano? Adat urang tuo nan mano? Yaitu adat nan indak batantangan dengan agamo, dan urang tuo nan mambawa awak kapado jalan nan bana. Tapi kalau adat nan batantangan jo agamo, dan urang tuo nan ka mambawa awak kapado jalan nan sasek, apo ka diikuik juo? Indak, Mak. Badoso awak. Jadi, amak waang ko waang anggap indak bana, Baka? Nan waang sangko adat Minang ko batantangan jo agamo? Saluruah urang tahu, Baka, nan baraso adat Minang ko basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Apokoh adat Minang nan sarupo itu tu batantangan jo agamo tu? Apokoh manuruik adat, urang laki-laki Minang ko harus babini urang Minang, Mak? Kalau lai nak manjadi urang Minang juo, dan lai nak baradat juo, iyo. Tapi, kalau indak nak baradat lai, dan lah nak baranti jadi urang Minang, tasarah. Kalau baitu, ayo payah batenggang ambo rasonyo. Ka kian antah kamari bedo ambo jadinyo. Alun bisa ambo manjawabnyo kini doh. Sabab nan soal adat tu ayo kurang jaleh di ambo. Agiahlah ambo wakatu untuak bapikia dulu, Mak. Ambo palajari dulu, sampai dima bana kabanaran adat nan Amak katokan tadi tu. Kok tanyato bana apo nan Amak katokan tadi, ambo ikuti, Mak. Tapi kok tanyato salah, ka ambo paelok. Jadi, palajarilah. Ka sia juo waang ka batanyo, lah ka sarupo itu tu nyo. Memang baitu adat awak. Ha, itu tu nyo nan Amak sampaikan. Alah, Amak ka dapua lai. Jadi, Mak. Pailah. Endang, lah sudah bakukur karambia, Nak? Sudah, Mak. Apa sakalian di... Iya, iya mau diramas sakali. Lai bisa maramasnya? Bisa juga dikit-dikit, Mak. Ndak dikit-dikit doh, Nak. Semua sajalah sakali. Iya, jadi, Mak. Teringat di Amak, lah jadi dipikirkan kata Amak kapatang? Kata apaan, Mak? Itu, yang kita bincang-bincang kapatang. Oh, soal Uda Bakar mau dikawinkan lagi, Mak? Iya, iya itu. Bagaimana menurut Endang? Tidak apa-apa? Entahlah, Mak. Belum bisa Endang menjawabnya, Mak. Sebentar, Mak. Endang ke kamar sebentar. Kenapa? Kenapa, Nak? Tidak, Mak. Tidak apa-apa. Kepalanya sedikit pusing. Endang ambil obat dulu sebentar, Mak. Pusing? Oh, kalau pusing, biarkan sajalah itu dulu. Biar Mak yang meramas. Pigilah tidur dulu. Jatuh pula nanti. Iya, Mak. Endang mau ambil obat dulu sebentar, Mak.